ndaangc mbuo maaih gaengh sienx Ziouv Yesu. Mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv fatv Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc mbuo dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maaih dungx hnyouv ngaengc goix hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, se gengh yaac laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx yie duqv daaih buangh wuov mienh muoz-doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic orqc, meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv nor, se a'hneiv haih zipv mienh muoz-doic maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv orqc, ziex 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 norm guoqv nyei mbuo lomh nzoih nyei jiu tong, se gengh yaac a'hneiv haic. Ih jaax hnoi mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maiv daan mbuo haih buangh yiem naaiv dienx taaih hnangv, mbuo haih buangh yiem wuov Facebook, mbuo yaac haih buangh yiem wuov YouTube orqc. Liuz ih zanc leiz-baaix faam, se gorngv mbuo gorngv leiz-baaix faam nor, yiem Taiv deic wuov bung nor leiz-baaix faam, mv baac yiem wuov jauv-zei mienh muoz-doic nor benx wuov leiz-baaix feix. Muonz-muonz naaic mbuo haih duqv buangh hmien doix hmien aqv nor orqc. Nyungc-nyungc mbuo gengh nyei laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo haiz naaiv diuh nzung gorngv se zinh ndaangc nor mbuo maiv gaengh sienx Ziouv naaic, mbuo sienx dorngc, mbuo sienx mienv. Mv baac ih zanc nor mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu orqc, mbuo guangc liuz mienv mi'aqv. Naaiv aqv nor, mbuo nyei maengc se mv hnangv loz aqv. Mv baac nor maaih deix mbuo mv duqv jangx taux naaiv, mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo corc dorh mbuo nyei loz-maengc fai mbuo nyei loz-fingx oix dorh daaih zaux. Weic hnangv naaiv mbuo maaih ziex nyungc mbuo piatv Ziouv nyei en, buatc ziex dauh nqa'haav za'naaic tuix bouc maiv sienx Ziouv. Weic zuqc haaix nyungc? Jangx taux mbuo Iu-Mienh nyei leiz naaiv, mbuo m'sieqv dorn oix mbuo dorng jaa naaic mbuo mingh benx nyaam. Se gorngv mbuo mingh benx nyaam, mbuo bieqc wuov biauv mienh siang-biauv naaic, mbuo nyei maengc tiuv zeiz nyei fai? Maaih ziex nyungc nyei oix zinh ndaangc mbuo caux mbuo domh mienh yiem, mbuo maiv zuqc zoux, mv baac ih zanc mbuo zuqc zoux aqv. Zinh ndaangc jiex daaih wuov mbuo nyei maengc, mbuo yiem caux mbuo nyei domh mienh, yiem caux mbuo nyei gorx, mbuo nyei nauz, mv baac ih zanc mbuo yiem caux siang-hmuangv doic, mbuo zuqc ei ninh mbuo nyei jauv zoux. Mbuo zouv lai-hnaangx mbuo yaac zuqc ei ninh mbuo mi'aqv, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei, mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv nyuoz naaiv aqv nor, mv zeiz hnangv mbuo bieqc benx nyaam tiuv deix hnangv, mv baac mbuo sienx Ziouv nor, mbuo bieqc Ziouv nyei biauv daaih naaic, ziex ziex nyungc nyei mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc guangc, mbuo mv zaux liuz maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo zaux. Mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo nyei Zaangc Diex nor, hnangv naaiv nor Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo oix nyungc-nyungc nyei njaaux mbuo nyorng, njaaux mbuo hoqc yangh jauv, oix njaaux mbuo tiux, oix njaaux mbuo tengx ganh dauh aqv. Mbuo sienx fim zuqc hlo jienv faaux orqc. Mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zoux haaix nyungc nor, Ziouv nyei waac maaih jienv yiem naaiv Ging-Sou. Nor hnangv naaic oix maaih deix mbuo gorngv, O, camv gau, naaiv zungv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nor orqc. Ziouv Tin-Hungh bun 10 diuh lingh naaiv aqv nor, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo horpc zuqc hiuv naaiv 10 diuh lingh orqc, Ziouv bun daaih nyei. Ih hnoi mbuo muangx wuov diuh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv taux gorngv se maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Naaiv se orqc, Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv taux waaic nyei jauv, mbuo zuqc gorngv zien orqc. Ziex nzunc nyei maaih jauv lunh, maaih nzaeng jaax nyei jauv, maaih bun mienh mun hnyouv nyei jauv, weic zuqc mbuo gorngv waac maiv zien. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Ziouv naaic mbuo mv hiuv, daaux nzuonx mbuo buatc gorngv-baeqc nduov mienh duqv nor, gengh nyei longx haic aqv. Naaiv orqc, mv baac mbuo sienx Ziouv daaih mv zeiz hnangv naaiv orqc, gengh nyei doix ngaanc haic. Nor hnangv naaiv nor orqc, juix ziangh hoc bun mbuo aengx muangx naaiv wuov Guei Zunh fin-saeng orqc gorngv taux maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Ninh gorngv taux se gorngv mbuo zoux nor mbuo oix duqv haaix nyungc orqc, mv baac se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac maiv zoux jaav zorng-zengx nor mbuo duqv haaix nyungc. Hnangv naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei koi mbuo nyei hnyouv muangx naaiv Ziouv nyei waac oc. Maaih ziepc diuc Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv yie se Ziouv, cuotv liuz yie Tin-Hungh maiv dungx zaangc banh ndaauv Ziouv. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Tin-Hungh hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih ziepc diuc Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv yie se Ziouv, oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hienx auv hienx nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Tin-Hungh hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Da'cietv nyungc, zoux jaav zorng-zengx fai gorngv-baeqc nyei mienh zuqc Ziouv nzorng. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'8 yiemc. Mv baac daamv faix wuov deix, maiv sienx nyei wuov deix, zoux maiv luonx horngc, maiv cing-nzengc nyei sic, daix mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem ziec jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se zuqc daic nyei da'nyeic baan. Mbuo buatc taux gorngv-baeqc fai zoux jaav zorng-zengx nyei jauv se hnangv naaiv. Da'nyeic naaiv mouz dauh zoux zien zorng-zengx, zien nyei gorn-nyuonh, Yesu Giduc. Yo^han da'5 zaang 33 yiemc caux 14 zaang da'6 yiemc gorngv, Yie se zien jauv zien leiz. Yo^han 17 zaang da'7 yiemc gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei doz se zien leiz. Mbuo oix zoux zien, oix zoux zingx, mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou se benx zien leiz, dorh mbuo mingh duqv zuqc zien jauv. Mbuo oix hoqc benx kuv mienh, oix hoqc gorngv waac zien, mbuo oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac, oix zuqc muangx Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac. Da'nyeic, ninh mbuo zuangv Yesu se gorngv mbuo gorngv zien. Yo^han da'8 zaang 47 yiemc gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih wuov dauh zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx daaih maiv muangx ninh nyei waac. Se gorngv mbuo dorh mv douc Ging-Sou daaih ndorqc mbuo nyei maengc nor, da'faanh mbuo gorngv-baeqc nyei jauv naaic, bun daaih mbuo daaih mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo cingx daaih gorngv-baeqc. Da'faam nyungc, bun nzaanx weic zien leiz gauh yaauc, weic juangc jienv mv baac dorngc. Gorngv zien mv baac mun se gauh longx, gorngv-baeqc mv baac orn nduov, weic gorngv-baeqc liuz zuqc daic. 400 dauh douc waac mienh gorngv-baeqc nduov Aa^hapc Hungh oc. Kungx Mikaa gorngv zien. Liuz Aa^hapc zuqc daic weic ninh muangx wuov deix 400 dauh gorqv-baeqc. Se gorngv ninh muangx zien waac, dongh zuqc ninh fai ninh haiz mun wuov nyungc, ninh corc maiv gaengh zuqc daic. Weic haaix diuc? Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh nyei lungh ndiev naaic, Aa^hapc Hungh orqc, muangx ninh nyei auv nyei douc waac mienh, I^saa^mbel nyei douc waac mienh, baaix Mbel wuov nyungc, Mbaa^an zienh wuov nyungc, muangx wuov deix 400 dauh mienh gorqv-baeqc nduov ninh gorngv mv benx haaix nyungc, Tin-Hungh mv dingc zuiz. Mv baac wuov dauh Mikaa gorngv zien waac, ninh mv muangx wuov dauh gorngv. Nqa'haav Tin-Hungh dingc Aa^hapc Hungh nyei zuiz, weic ninh maiv oix muangx zien leiz, muangx jaav leiz. Gorngv zien leiz zuqc mienh nzorng gauh yaauc gorqv-baeqc bun mienh hnamv. Aa^hapc gorngv, Yie nzorng haic ninh weic Mikaa mbuox zien waac ninh. Baulo mbuox Gaa^laa^tie Mienh, Laaix yie gorngv zien leiz mbuox meih mbuo, ih zanc yie benx meih mbuo nyei win-wangv fai? Yiem Gaa^laa^tie 4 zaang 16 yiemc. Yesu weic ninh gorngv zien leiz zuqc mienh daix ninh. Baamh mienh maiv maaih dorngx nzorng meih mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng yie, weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yo^han 7 zaang 7 yiemc, Yesu hnangv naaiv gorngv. Nor bun mbuo buatc taux gorngv baamh mienh naaic benx waaic nyei lungh ndiev, benx waaic nyei fiem-fingx, yietc zungv benx mienh waaic mienh. Maiv haaix dauh oix muangx zien leiz, maiv haaix dauh oix zoux horpc. Maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx nyei mienh yaac duqv wuov. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh ziepc zuoqv mbuoqc Ging-Sou, ziepc zuoqv sienx wuov deix nor, nziex haih simv cuotv deix baav dongh wuov gorqv-baeqc nyei jauv. Mv baac dongh maiv ziepc zuoqv ndaam mengh benx Yesu mienh wuov deix naaic, mv maaih haaix nyungc zien yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zuqc jangx taux Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo gorngv gorngv-baeqc nyei jauv naaic yiem tin-dorngh guoqv mv maaih mbuo nyei buonc. Mbuo corc laengz zingh Tin-Hungh corc aengx bun deix ziangh hoc mbuo, bun mbuo haih duqv qangx goiv yienc. Gorngv Yesu zanc daaih nor, mbuo maiv qangx duqv goiv yienc mbuo nyei maengc. Nor bun mbuo duqv haiz liuz, mbuo duqv buatc liuz Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv bun mbuo zuqc jiez gorn goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo mangc da'luoqc yiemc gorngv, caux yietc laanh ganh souv wuonv weic zien leiz gauh yaauc yietc guanh souv pien zien leiz. 400 dauh daaih deic yietc dauh Mikaa. Maaih ziex nzunc meih mbuo ganh nduqc dauh oix zuqc souv wuonv weic zien leiz hnangv Noyaa nor. Da'cietv nyungc, duqv hingh weic zien leiz yiem nqa'haav hingv gauh yaauc minc zinh duqv hingh weic gorngv-baeqc. Mikaa duqv Tin-Hungh nyei ningv. Mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac, weic zuqc kungx ninh ganh nyei waac doic jiex doic maiv goiv yienc. Mbuo oix zuqc hnangv Mikaa nor gorngv zien waac. Da'faam hnangv haaix dauh gorngv, gorngv zien waac nyei jauv se jienv haic. Da'yietv, gorngv zien yienc mbuo nyei maengc. Ko^lo^si 3 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc, laanh maiv dungx gorqv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic aengx duqv siang-maengc. Hnangv naaic yiem mv yiemc Ging-Sou fai mv douc Ging-Sou biux mengh mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo maiv gorngv baeqc, se bun cing mbuo ziangh nyei maengc benx siang-maengc, ziangh Yesu nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo corc gorngv-baeqc, nduov mienh gorngv-baeqc, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv jaa-waac, gorngv henh waac, gorngv waac maiv zien aqv, mbuo corc ziangh loz-maengc, ziangh mienv nyei maengc, mienv nyei fiem-fingx. Da'nyeic gorngv, gorngv zien tengx duqv mbuo. Fi^lipv^poi 4 zaang 8 yiemc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Mbuo yiem seix zaangc heuc mbuo oix zuqc samx mangc nyungc-nyungc dongh haaix nyungc horpc, haaix nyungc longx, haaix nyungc zien, mbuo daaih daaih longc jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv, ei jienv zoux. Dongh haaix nyungc waaic, haaix nyungc mv benx nyei jauv mbuo oix zuqc simv. Gorngv zien waac bungx nqoi mbuo. Yiem Yo^han 8 zaang 32 yiemc gorngv mbuox mbuo, zien leiz haih bungx nqoi mbuo. Gorngv-baeqc nyei jauv haih benx hlang ndoh mbuo. Setv mueiz waac da'yietv, meih zoux nyei se zuangv mienv fai Tin-Hungh? Meih gorngv nyei waac zien nyei fai jaav nyei? Da'nyeic, meih hiuv nyei fai gorngv-baeqc nyei mienh biaux maiv ndutv dingc zuiz nyei jauv? Cong-Mengh Sou 19 zaang 5 yiemc taux 9 yiemc gorngv, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh simv maiv ndutv zuqc dingc zuiz. Gorngv-baeqc nyei mienh yaac oix zuqc mietc. Da'faam, Tin-Hungh se zien leiz nyei gorn. Yesu se zien leiz. Giduc mienh oix zuqc gorngv zien waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh gorngv zien nyei waac, weic zuqc mouz dauh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Yiem Matv^taai Sou 12 zaang 36 yiemc hnangv naaiv gorngv. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh zien. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx nimc mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hienx auv yiem nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax zorng-zengx caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Gengh yaac laengz zingh naaiv guei zunh fin-saeng porv mengh taux wuov da'juov wuov diuh lingc, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, heuc mbuo maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Nor orqc, mienh muoz-doic, 10 diuh lingc Ziouv bun mbuo wuov, mbuo jangx duqv nyei fai? Orqc, maaih biaa diuh wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei se mbuo zuqc hnangv nor zoux bun Ziouv. Liuz aengx maaih biaa diuh Ziouv Tin-Hungh gorngv njaaux mbuo, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun mienh orqc. Maaih deix gorngv, Eix, jangx duqv aqv. Orqc, hnangv naaiv bun mbuo lomh nzoih daaih mangc yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 20 zaang wuov orqc, Tin-Hungh bun 10 diuh leiz-latc naaiv bun wuov I^saa^laa^en Mienh. Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo yiem wuov I^yipv Guoqv. I^yipv Guoqv se baaix miuc-fangx maiv zaangc Ziouv. Ninh mbuo caux jienv I^yipv Janx yiem wuov yiem 400 lengh hnyangx aqv. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, maiv bun ninh mbuo yiem wuov benx nouh aqv. Dorh ninh mbuo cuotv aengx bieqc mingh yiem siang-guoqv. Yiem siang-guoqv Ziouv Tin-Hungh bun lingc njaaux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Se mbuo gorngv, O, naaiv mv guen zuqc yie, mv zeiz bun yie, se mv zeiz orqc. Ziouv Tin-Hungh bun meih caux yie, njaaux mbuo ih jaax hnoi dongh mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem weic mbenc mbuo nyei maengc, maaih hnoi mbuo duqv caux Ziouv mingh yiem wuov orqc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang naaiv orqc, da'yietv gorngv, Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh yaac mbuox mbuo gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo yiem mienv cuotv daaih, yiem hmuangx cuotv daaih, maiv zuqc benx nouh nyei zuiz. Nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ziouv yaac mbuox mbuo gorngv, cuotv liuz yie, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz dingh taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Naaiv mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv zuoqc mbuo Iu-Mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Se gorngv mbuo Iu-Mienh gan longx Ziouv, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh benx cin-cin doic nyei. Mv baac mbuo mangc gaax orqc, mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor, oix jiu-baang namx jienv njiec, maaih deix dorngx jiu-baang yaac daic mi'aqv. Zungv sienx daaih mv gaengh taux yietc doic hnangv fai da'nyeic doic hnangv. Weic naaiv orqc, dongh wuov mbuo ih zanc dongh wuov sienx Ziouv nyei wuov, bun mbuo zuqc souv jiez sin daaih sienx longx Ziouv, muangx Ziouv nyei waac orqc. Naaiv oix Ging-Sou aengx gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh-gauv nouh-baix, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau, zeix koiv, caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Gorngv taux da'cietv wuov norm hnoi nor, maaih deix mienh muoz-doic orqc gorngv se naaiv norm lingc se mv zeiz mbuo nyei aqv. Mbuo mv longc norm da'cietv wuov norm hnoi aqv. Se benx wuov I^saa^laa^en nyei hnoi. Naaiv orqc nor, jaax-zei mienh muoz-doic, meih mbuo saauv nyei hnoi caux wuov Taiv deic saauv nyei hnoi maiv fih hnangv. Orqc nor, meih mbuo saauv leiz-baaix hnoi benx wuov da'yietv wuov norm hnoi. Mv baac yiem Taiv deic nor, ninh mbuo saauv leiz-baaix yietv se benx Monday fai วันจันทร์ wuov. Mbuo mv dungx daaih nzaeng gorngv norm hnoi da'cietv norm hnoi naaiv mbuo mv longc, benx I^saa^laa^en nyei hnangv. Orqc naaic se mv longc jienv, mbuo mv dungx daaih nzaeng. Hnangv yie gorngv orqc, yiem gorngv mbuo hnangv nor saauv nor hnoi zungv ndortv jiex mv fih hnangv mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se mbuo lomh nzoih nyei daaih gapv zunv zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv. Juqv hnoi Ziouv bun mbuo zoux gong, mv baac da'cietv wuov norm hnoi mbuo lomh nzoih nyei daaih jangx taux Ziouv. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh naaic, Ziouv Tin-Hungh bun daaih naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix zuqc daaih gapv zunv nyei daaih zoux leiz-baaix hnangv mbuo. Mv zeiz. Orqc Ziouv Tin-Hungh gorngv longc naaiv norm hnoi dingh gong weic bun ninh mbuo jangx taux Ziouv, jangx taux dongh wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov. Ih zanc mbuo dingh gong hnoi, orqc mbuo lomh nzoih daaih zoux leiz-baaix, mv baac weic COVID nyei jauv maaih deix hungh jaa bun dingh mv duqv zoux leiz-baaix. Yie mbuo ganh yiem naaiv nor, jiex daaih yietc hnyangx deix aqv, maiv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix. Mv baac laengz zingh Ziouv mbuo haih ih jaax hnoi orqc longc wuov internet, longc Zoom daaih yietc zungv nyei gapv zunv zoux leiz-baaix. Naaiv nyei orqc mbuo maiv dungx guangc. Orqc nor liuz dingh gong hnoi, ih zanc mbuo nyei se mbuo mv zeiz hnangv Yiutai Mienh yiem wuov zuqc benx nouh, mv baac mbuo se duqv Ziouv bungx nqoi mbuo, maiv zuqc zuiz hoic mbuo, maiv zuqc benx zuiz nyei nouh, benx mienv nyei nouh. Hnangv naaiv mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo nyei dingh gong hnoi mbuo jangx taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu hnangv haaix nor diev kouv weic mbuo. Ih zanc orqc hnoi-hnoi se benx Ziouv nyei cing-nzengc hnoi weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc nyei caux mbuo yiem. Mbuo nyei hnoi cing-nzengc nyei hnoi, mbuo nyei maengc oix zuqc cing-nzengc naaiv orqc. Liuz, yiem da'luoqc mingh taux da'10 naaiv, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zoux caux ga'hlen nyei mienh, bun mbuo hnangv nor zoux hnangv nor yiem caux wuov mienh orqc, baamh mienh aqv. Naaiv gorngv, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Naaiv se orqc da'juov wuov, ih hnoi mbuo duqv haiz wuov fin-saeng porv mengh taux naaiv orqc. Da'10, se maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gouv nouh baix, mienh nyei ngongh fai lorh, fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv orqc, 10 diuh lingc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo. Nor orqc, maaih deix gorngv, O, 10 diuh lingc camv haic, jangx maiv duqv. Ziouv Yesu aengx nzutv zunv benx i diuh hnangv orqc, mbuo jangx duqv nyei fai? I diuh hnangv mbuo haih hungh hec jangx duqv, mbuo zuqc jangx nyei orqc. Da'yietv se bun mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv. Da'nyeic se mbuo zuqc hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv Ziouv Yesu nzutv zunv bun mbuo i diuh dongh wuov mbuo oix zuqc ei jienv zoux. 10 diuh mbuo jangx duqv i diuh mbuo zuqc ei jienv zoux orqc, se zuqc hnamv Ziouv. Hnangv haaix nor hnamv? Ziouv yaac gorngv mbuo mi'aqv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac mv baaix zaangc ganh dauh zienh aqv orqc. Liuz se gorngv mbuo hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor, mbuo yaac mv zoux bun mienh mun hnyouv, mbuo yaac kungx oix zoux longx nyei jauv bun ganh dauh hnangv. Nor orqc, mienh muoz-doic, nor tov bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh. Yaac zanc yaac gorngv zaah mangc gaax mbuo ganh, mv dungx mangc ganh dauh, mangc mbuo ganh. Liuz zanc yaac zuqc mangc ganh gorngv, Yie za'gengh nyei duqv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Orqc, lengc jeiv ih hnoi mbuo hnamv taux gorngv waac nyei jauv, mbuo gorngv daaih hoic ganh dauh mienh nyei fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim dongh ziangh hoc, dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, fai mbuo haiz mv benx yiem nyei ziangh hoc naaic, gauh longx naaic maaih ziex nzunc naaic mbuo mv dungx gaengh gorngv haaix nyungc orqc, weic zuqc mbuo gorngv nyei naaic norm ziangh hoc naaic maaih deix mbuo gorngv cuotv nyei jauv naaic mbuo zungv hnamv zaaix, mbuo hnangv haaix nor haih gorngv deix waac cuotv daaih, gorngv daaih mun ganh dauh nyei hnyouv. Naaiv orqc, lengc jeiv nyei nor mbuo nyei hmuangv doic, hmuangv doic naaic mbuo hungh hec nyei haih gorngv mun ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo haih gorngv waac ciouv nyei, qiex jiez nor gorngv daaih hemx ninh mbuo, hemx nyei waac naaic gauh camv naaic mv zien nyei waac. Orqc, hnangv naaiv yaac se fih hnangv nyei gorngv mbuo zoux jaav zorng-zengx nyei jauv se hnangv naaic, se mbuo gorngv mv zien aqv. Mbuo zuqc faix fim tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo kungx gorngv nyei waac dongh wuov haih orn ganh dauh nyei hnyouv, kungx gorngv nyei waac dongh wuov ceix ganh dauh nyei sienx fim, gorngv waac dongh wuov bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc hnangv orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv. Tov Ziouv tengx zorc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, buangh nzengc hienx auv hienx nqox laaix ndoqc jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, faix fim zauv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maaih ei jienv zoux, maaih hnoi meih zuqc kouv, meih zoux nyei meih ganh zungv zuqc ndaam-dorng. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv baaih. Nzaeng Sou Lo Tin-Hungh bun meih ndortv gorngv, zoux eix gaanv hnyouv, se zuiz nyei bou, maaih gaanv goiv meih za'gengh zuqc dingc zuiz. Maaih gaanv goiv gengh zuqc dingc zuiz. Gaanv goiv hnyouv biauv nduqc zoux zuiz nyei nauv. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien naamh.